escuchas? Ese pulso que no está en el reloj, ese silencio que no calla, ese espacio que late entre cada pensamiento. La vida no es una línea recta, es una espiral que nunca se repite. No eres un viajero perdido, eres la brújula y también el norte. El tiempo no te persigue, tú eres quien lo inventa cada vez que miras atrás. Respira, lo real nunca se fue, solo estaba esperando que lo vieras. La raíz no pide permiso para crecer bajo la piedra. La luz no pide permiso para entrar en la grieta. Tampoco tú necesitas permiso para ser. No eres tu nombre, no eres tu historia. Eres el espacio donde todo aparece. El río que cambia y aún así nunca deja de ser